Warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, kali ini saya akan memberikan 100 sound effect gratis untuk kalian semua ya. Oke, langsung saja ikuti saya. Pertama-tama buka aplikasi browser ya. Nah, saya sudah ada di situsnya. Kita klik bukan robot dulu ya. Ini untuk mempermudah kalian ya. Saya cari-cari di YouTube itu ada yang potong, ada yang susah-susah. Lihat ini aja langsung. Setelah kalian scroll ke bawah dan tidak menemukan tombol get link, maka langsung saja kembali ke situs pertama tadi. Oke. Nah, sudah ada, langsung saja tekan get link. Jadi begini, kita langsung download. Tunggu sebentar. Jangan lupa like dan subscribe, karena subscribe itu gratis guys. Tolong subscribe 1 menit aja, yang penting ikhlas. Oke, nice. Dan kalau kalian minta request, silakan saja komentar di bawah, tapi jangan yang aneh-aneh ya. Oke, nice. Gay. Sudah selesai. Yang kedua, kita masuk ke aplikasi Jet Archiver. Gunanya ini untuk mengekstrak file-file tadi ya. Kita cari download. Nah, ini ya guys ya, 100 sound effects. Ekstrak di sini. Nah, sudah ya. Banyak kali guys. Lihat ada kaget. Banyak kali ya. Kita coba yang satu ini ya. Sekarang saya punya guys. Ya sudah, cukup sekian. Jangan lupa like dan subscribe dan komennya ya. Jangan yang aneh-aneh. Pokoknya like dan subscribe, karena subscribe itu penting sekali.